Adap keme kardom kadokave labangso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame, lapen pini nanglitum aphan labangso video along nangkethan ponji mate nangkevanpi labangke, nanglitum mena mobile pen kosonsi address lapen relationship amen kachelar nangjima labangso aputhaksi ethi thini alam labangso video along nanglitum aphan nangpeklang pon-ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte non pathek pen kosonsi address kechange pon nangjima lapen relationship amen kechange nangjima laso aputhak le pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Aadhaar card along rong amen kapachokji lapen correction ji pulo tangte nanglitum mobile along sitame Chrome browser do-ikji, labangso Chrome browser along damnon nanglitum berlo pulo tangte, non nanglitum la screen along kethek pon longbom ason nanglitum mobile along sitame thek pon long-ikpo. Lapen la search Google or type URL pu adim nanglitum tokdam iknon, UIDAI pu tok iknon. Tokdet pen nanglitum la go pu theklongji, keyboard along GO pu ketok doji, la go adim nanglitum ber iknon. Go along berlo pulo tangte official website dak chingpu pon ikpo lapen dak pen language abang choose pon nangpo, nanglitum ladak English pu ketok theklongji, la English pu adim nanglitum ber ik nangpo. English along ber pon ikdet pen aphi dak UIDAI official website chingpu ikpo lapen pu athak doi ponlo pulo tangte nanglitum ladak pen penan dak option long pon ikji. Update Aadhaar lapen get Aadhaar, lason athak dak Aadhaar service nanglitum long ponpo. Lapen non ilitum correction ji abangke rong amen si correction ji apotsi nanglitum ladak pen, ili nangthan nangpeklang pon ik, ilitum ladak pen theklongji, update Aadhaar pu doji, la update Aadhaar labangso adim nanglitum ber iknon. Update Aadhaar along ber pon iklo pulo tangte puthot lapu athak doi ponnon. Lapen jongsi nanglitum documents update ponji pulote ladak pen sitame update pon melo. Lapen nanglitum dak ketheklongji, la update address in your Aadhaar pu theklongji. Laso adim le nanglitum la address correction ji aphan laso adim si nanglitum ber nangpo. Laso adim berlo pulote puthot dak official website chingpu pon thu ikpo, myaadhaar.uidai.gov.in. Lapen nanglitum klemji sitame net properly kelong adim pen le laso process abang nanglitum klem iknon. Non neli kedobom adim labangke network la-an me-o-e. Lapen puthot dak chingpu pon ikpo, chingpu ikdet pen aphi lason arjan mate lason interface nangklang ikpo. Lapen nanglitum puthot ladak pen login pon nangji. Login ji aphan la login pu adim nanglitum ber iknon. Login along ber pon iklo pulo tangte nanglitum dak Aadhaar number dak pi nangpo, mate Aadhaar number labangke nanglitum ber nangpo. Nanglitum la enter Aadhaar number pu adim dak nanglitum Aadhaar number ber nangpo lapen ladak kethek pon long captcha, nanglitum la enter captcha pu adim ber pen nanglitum la login with OTP pu adim ber nangpo lapen nanglitum la Aadhaar card along kelink a-mobile number along OTP le ikpo, laso OTP abang nanglitum fill up lo pulote ladak login abangke successful ikpo. Tangte neli sitame dak prapjin pen Aadhaar number ber pen OTP lahai hui neli fill up pon ikpo. Neli sitame OTP pale ik-etlo lapen OTP neli dak pen copy pon ik-etlo lapen nanglitum sitame OTP ber pon ik-etlo pulo tangte login along nanglitum ber pon iknon. Login along ber iklo pulo tangte dak che login ikpo, loading ikpo, alomso nanglitum inghong nangpo. Non dak loading ik-oilo, nanglitum la theklongji screen along. Lapen dak loading successful lo, lapen nanglitum lapu theklongji. Ladak nanglitum Aadhaar card along kedo aphoto nanglitum sitame laso adim thek pon long ikpo. Lapen ladak pen nanglitum address correction ji aphan nanglitum la address update pu theklongji. Labangso adim si nanglitum ber nangpo lapen ison alam. Nangli la address ka-update ahut sitame documents labang kepidun nangji. Jongsi documents nanglitum choklim mate rong amen choklim a-documents ave pulo tangte ladak pen abangke nanglitum update no dakpo. Kali pulote komane head of the family Aadhaar along jongsi address choklim pulo tangte head of the family Aadhaar pen sitame nanglitum la nangli Aadhaar abangke mate non correction ji Aadhaar abangke labangke correction ik me ajat documents nangne pin pen sitame. Lapen documents abang properly chongvet nangpo, kali pulote nanglitum la address update labangke reject ikpo. Lapen nanglitum la address update pu adim nanglitum ber nangpo. Dak ber iklo pulo tangte puthot loading thu ikpo. Dak neli nang hini dak option do, nanglitum address ka-update ji aphan dak ketok pon do. Update address using your documents lapen family members basis address update. Jongsi komane head of the family nanglitum family along Aadhaar along bang rong amen choklo lapen la non correction vekji Aadhaar along bang rong amen chokchedet pulote hala komat ma choklim halaso Aadhaar basis pen le nanglitum ladak correction sitame klem meji lapen jongsi lasonsi nanglitum klemji pulote la family member basis Aadhaar update pu labangso adim si ber nangpo. Jongsi nanglitum la correction vekji abang phuno abang phinon rong amen choklim documents do pulo tangte labangke nanglitum la update address using your documents pu adim nanglitum ber nangpo. Ladak ber pon ikdet pen aphi puthot dak ison alam name update ji pulote batai hini vetji update longji lapen DOB mate date of birth labangke batai isi vetji update longji. Gender jongsi nanglitum change ji pulo tangte male pen female, female pen male pulo tangte lata one time vetji. Sitame nanglitum address labangke no limit dak bi ponlo, address abang nanglitum ko-an ma kelarji sitame lar pon unlo. Lapen lahai nanglitum thek pon long thailo pulo tangte la proceed to update Aadhaar pu labangso adim si nanglitum ber nangpo. Lapen berdet pen aphi currently details non nanglitum Aadhaar along kopi address si doma laso address dak nangcheklang ikpo lapen details to be updated non nanglitum kopi pi asonsi ka-update ji ma labangke nanglitum dak pen tok pon nangpo. Ketok nangji kechengsi house, building, apartment amen lapen street mate road, lane lahai amen lapen area locality lapen dak theklongji landmark lapen nanglitum dak pin code jongsi berlo pulo tangte state abang automatic chevang ikpo. State vang ikdet pen aphi district abang nanglitum dak pen choose nangpo. District choose lo pulo tangte puthot nanglitum arong amen dak pen choose nangpo. Choose lo pulo tangte post office tame dak automatic chevang ikpo. Lapen lahai fill up thailo pulo tangte nanglitum ladak pen documents abangke upload nangpo. Documents ka-upload ji aphan manual upload pu labangso adim si nanglitum ber nangpo. Lapen lason nangcheklang ikji manual update pulote pudet pen. Lapen non ma dak doi pon dak lo, lapen laso aber nanglitum okay pu doji, neli nangpeklang. Laso aber abangke pen neli nangpeklang ponpedetlo, dak accept pu doji, nanglitum la accept along ber iknon. Lapen select valid supporting documents labangso adim nanglitum ber iknon. Lapen kopi pi a-documents ladak pen ka-accept pon ma lata neli nangpeklang pon ikpo. Ladak ketok pon do photo identity certificate with photo issue by central government, state government under Bhamashah scheme, domicile certificate, labour card, extra lahai ta dak accept ponlo, lapen voter ID mate e-voter ID, lapen standard certificate, MP, MLA, MLC, municipal councillor lahai along certificate ta chok, lapen standard certificate labangke gazette officer group A, EPFO officer along pen ka-issue pon ta chok, lapen jongsi ration card do pulote ration card le nanglitum dak pidun ta chok, lapen electric bill prepaid postpaid a-bill le nanglitum dak upload pon sitame chokji, lapen tehsildar a-certificate do ta chok, marriage certificate do ta chok, gas connection bill lata pidun sitame chok, lapen bank account le nanglitum pidun ta chok, ST, SC, OBC certificate mate nanglitum along caste certificate do pulo tangte lata nanglitum ladak pen pidun ta chok. Lapen valid registered sale agreement, lahai copy, pine agreement license lahai do pulo tangte lahai le pidun ta chok. Lapen school documents le nanglitum pi sitame chokji, lapen Indian passport, lapen life medical insurance policy, lapen penan documents dak pen and water bill ta do, lapen disability identity certificate do ho, lapen Kisan photo passbook, pensioner do ho, do-o nanglitum Ladak pen chongvai pon ik nangpo. Dak pen kejoi nai lo, jongsi nanglitum voter ID along jongsi address choklim pulote voter identity card select pon iknon, puthot la accept pon thu nangpo. Lapen accept det pen aphi documents ka-upload pon thu nangji labangke laso adim si ber nangpo, select supporting documents. Laso adim berlo pulo tangte nanglitum la photos and videos pu do-i, labangso adim le nanglitum ber iknon. Lapen koso file alongsi nanglitum photo doma PDF pen, halaso a-photo abang dak upload nangpo. Lapen photo size labangke nanglitum supporting file labangke JPEG lapen PNG lapen PDF si support lo, lapen a-file a-size labangke 2 MB an nangji, lapen ke-ong pulo tangte alanglitum dak accept ponpelo. Jongsi 1 MB ba 50 KB, 80 KB pulote labangke accept pon ikpo, jolalo. Lapen dak documents upload ikdet pen nanglitum la next along ber iknon. Next along ber ponlo pulo tangte payment option vang ikpo. Payment abang nanglitum dak non abangke change lo, aphrang ke phokep vet, lapen non abangke pabat pon iklo, non ke 75 an nanglitum payment pi nangpo. Payment pi tangdetlo pulo tangte nanglitum acknowledgement alo long ikpo, laso acknowledgement alo abang nanglitum download ik nangpo. Lapen 7 days, within 7 days angbong pen nanglitum address abangke dak successful chelar ikpo, jongsi documents pidunlo pulo tangte. Lapen documents choklimle pulo tangte labangke reject pon ikpo alanglitum, lapen poisa abangke mate tangka abangke alanglitum return abang nangpipelo mate refund labangke nangpi iklo. Lahelo address kelar dengji a-process lo. Lapen ladak pen best nai labangke lasonlo, komane jongsi hem isi angbong pen komane Aadhaar along jongsi rong amen choklim do pulo tangte halaso Aadhaar through pen nanglitum sitame la correction labang helo best nai lo, lake within 2 days pen anta che-update ikdetji. Lasi komane jongsi rong amen chokche ba father amen chokche pulote neliphan nanghumri iknon, neli nanglitum aphan ador jumhek pen nangklempi ikpo. Lasi pini a-video along abangke la-anchotlo, dome thakme kadokave Karbi Gist 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.